Mukesa msonzi ndi kumva chisoni mukamva zomwe wapanga mzimayi uyu. Kukanengo mu mzinda wa Lilongwe kwachitika nkhani yochititsa mantha komanso yomvetsa chisoni yomwe yakhuza anthu ambiri pamene mayi wa zaka 27 wamangidwa ndi apolisi chifukwa cha zomwe anachita kwa mwana wake wa zaka 12. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Takhalani pompo pamene tikupitiriza kukuwuzani tsatanetsatane wa nkhani iyi. Malinga ndi olankhulira apolisi a Gresham Mngwira, mayiyu dzina lake Mphatso Khombe ochokera ku Mzizi ndera la mfumu yayikulu Kalumo ku Mchisi, akuganirizidwa kuti anatentha mwana wake ndi madzi otentha. Zimenezi zinachitika ku area 50 mu mzinda wa Lilongwe. Koma chomwe chasisazaye kuti njovu ichoke mnyanga nchonena kuti mwanayo yemwe ali mu stand 5 adauza apolisi kuti pa 7 mwezi uno adaba ndalama zokwana 100 kwacha mnyumba mwakwawo asanakatenge lamya ya bambo ake yomwe ankaichajisa pamalo ena. Ndipo mwanayo anapitiriza kuuza apolisiwa kuti atabwerera pa khomo la kwawo bambo ake anangomulangiza za kuyipa kwa khalidweli, koma mayi akewa anakwiya kwambiri ndi kutenga madzi otentha omwe anamuthira nawo pa thupi lake. Pamenepa mwanayo adalira momvetsa chisoni kwambiri chifukwa thupi lake linapsa kwambiri moti anathamangira naye kupita ku chipatala cha ku area 25. Wena amachidziwa kuti chipatala cha ku college. Kenako ku chipatala cha ku area 25 adawatumiza ku Kamuzu Central kumene akulandira thandizo mpaka pano. Ndipo pomaliza apolisi atalandira ripoti anamanga mayiyo nthawi yomweyo. Gresham Mngwira ati mayiyo azaonekera ku bwalo la milandu posachedwa. Nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yokhuza, nkhani yochititsa mantha. Zimenezi zikuchitikiranji? Mwana kuba 100 kwacha koma mpaka kumuthira madzi otentha. Tiziti mwanayo akadangomulangiza ngati mmene anachitira atatu ake. Zidakhala zinthu zovuta. Kodi nkhaza zimenezi tizinena kuti zikumachokera kuti? Kapena mwina pamangokhala pongophwesera mkwiyo umene ukuchitika m'mabanja, zinthu zoti sungathe kuzimvetsa bwinobwino. Apa mwana ali mu ululu waukulu, ali ku chipatala akuthatha ndi imfa chifukwa chongoba 100 kwacha mpaka akuthidwa madzi otentha. Koma zimenezi zikuyenera kuti ziwisa kunena kuti kuphunzitsa mwana sikuyenera kuchitidwa ndi nkhanza ayi. Ngati pali zolakwa zina zimene akumalakwa ana mmakomo tiyenera kuwazuzula mwachikondi, komanso mwina kungowakwapula kumene ndi kachikoti koma osati mpaka kumachita kutenga madzi otentha ndi kuwathira anawo. Nkhaza ngati izi sizikuyenera kuti zizichitika kwina kulikonse. Mzimayi uyu apitatu ku ndende ndipo kumeneko akamangidwa ndithu mopanda kuchosera. Uyu akukaseva jere nkhani yake 100 kwacha. Ndipo chilango chimene akalandire mzimayi ameneyo sazachiwala moyo wake wonse chifukwa akakhala nthawi yayitali ku polisi ku ndende chifukwa chongotengera mkwiyo pa mgongo. Nde zinthu ngati zimenezi tikuyenera kuti zisamachitike m'makomo mwathu. Nkhani imeneyi ndimene tinakubweretserani padakali pano, zinthu zodabwitsa zimene zachitika ku area 25 ku Lilongwe. Kwa amene mukutipeza kumene, subscribe, comment, like, komanso osayiwala kupanga share kuti anthu ambiri zisawaphonye zinthu ngati zimenezi. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo.